No nii, tere, mina olen Tuudur järjekordselt ja mõtlesin, et Orissaares ka väike kossuring teha ja avast Orissaaret ka, nii et mis oleks parem veel korvpalliga alustada. Ma ei lõika välja midagi, kõik mis jääb sisse. Vaatame lihtsalt mõned visked. Oi, näed, hops. Ei ole ühtegi katti veel olnud. Kott. Hops. Mööda. Üks mööda ka vahepeal. Viga oli, vabakad. See peaks sisse minna, tuul on muidugi. Mööda. Sees. Ja näete, kus läheb kokku. Näed, niimoodi, hops. Sakuploom. On siis tuntud jalkaväljaku, siis tamm kasvab, suur tamm kasvab. Keset väljakut. FIFA mänge siin ei toimu nii ehk naa vist. Mõtle, kui mängiks siin näiteks. Holland sai pähe ja Holland, Marokko äkki mängiks siin, vaata, oleks päris lahe. Pikk pall ette siit läbi tammepuu. Aga siin vist on jah, see on vist põlend kunagi vist. Äkki lapsed panid selle kunagi, lapsed, no ütleme jah, pandi põlema ja paraku nii ta on läinud siit seest. Aga näed, tiksub siiamaani tänaseni, nii et visapuu. Natuke see saadest jõudu ka juurde endale ka matkamiseks tänaseks. Et selline väljak siin on jah, et väga äge tegelikult või noh, oma näoline nii-öelda. Ja kunagi minu arust mängiti isegi mingid rahvaliiga mänge kindlasti, aga võib-olla isegi mingisuguseid, ma ei tea siis, mingi madalama liiga mänge vist minu arust mängiti reaalselt siin ka. Tulin sealt Sadama kõrtsi juurest mööda, kas siit saab randa või? Ei tea, ühtegi silti pole. Siin on tuletõrveevõtte koht või on või? Ma ei tea, rada läheb. Tuleb ju katsetada erinevaid radu ka, vaata, kuhu välja viivad, aga ma arvan, et siit saab. Täitsa mereäärde välja ka. Siin on muidugi see ka, et Saaremaal üldse tegelikult kõik puud ei kasva nii kõrgeks, et kuigi tegelikult vanust neil on. Mootorsõidukid ja meri on seal. Mered on ka hea näha vahepeal. Tartlasena nii-öelda. Kadakad ja tahtsin jutuga lõpuni jõuda, et tegelikult need puud on selle järgi, ma arvan, korba järgi, kui kõrgele see on läinud. Korba, see on nagu Gorbatšovi hüüdnimi, vaata, korba. Kõrgemale see tume osa on läinud, seda, kas on niipidi, et siis on vanem või? On niipidi või vastupidi või? Igal nad ülivanad ei ole, aga ma pakuks peast. Ütleme, et 60 aastat umbes. 70 võib isegi. Mitte kõik männid, aga nendest osad tühipäles pakkumine, nii et ärge seda ka tõsiselt võtke, üldse ärge minutit tõsiselt võtke. Väikese väina hoiuala. Ujumiskoht ka tundub ja paatimiskoht. Oi! Jõudsingi välja siis mereäärt siia siis Illiku laiu juurde on ju. Ja kus siis toimub Island Sound ja see aasta see veel on toimimata. Aga kuskil juulist on minu arust vist jah. Ma vaatan, et võib-olla saab juba endal sündi sooja panna nii-öelda. Saab laivi paikmana, tegelikult ma ei esine siin, aga tegelikult oleks lahe. Island Soundi korraldajad siis Mr. Garfield ja meelega tuleks tegema siia enda mussi, Süntveivi näiteks sobiks hästi. Või ka siis DJ-setti, siis vaatate, mis paremini sobiks. Juba hakkab palav, järelikult üks. Ärge kuulake, kellele ei meeldi see ploomi ice tuleb veel kotist välja nii-öelda koukida. No nii, siin on siis autovaba ala, jalutamine, näed. Jälle korv. Kuule, aga täna võib üks asja teha muidugi erinevates kossu kohtades palli loppida. On ka muidugi üks väljakutse, näed, laud. Saad siin ilusti chillid olla. Vaat ma ei tea, mina ise pole Island Soundil käinud selles mõttes, et ma ei kujuta võib-olla seda vaibi kohe korralikult ette, aga kes on käinud, need teavad, need kohti näevad nüüd ka juba teises valguses. See on otseses mõttes teises valguses, sest on päev. Trafo, tähtis. Ma teen ühe viske siin ka siis on nagu siin ka tehtud. Loodan, saan kohe sisse ära, siis ei pea pikalt filmima. Noh, juba olemas esimene vise kohe. Teine mööda. Aga siin on eriti kõrge kuidagi. Okei, 4-2, see on okei. Nii, väga hea tehtud. Ma ütlen tõesti ausalt. Mõne õlle täna joonud, et ma ei taha hakata siin praegu riskima hüpeka murdmisega, aga üldiselt siin saaks teha ju neid ju saltoid ja asju kõike, jah. Isegi minu raskus peab tegelikult, jah. Kiigud, möllud. Kuule, siin on päris chill tegelikult. Näed, siin saab suppe asju lainetada kõike. Seljanka suppi saab lainetada.
näed, nüüd ma siit vist üle hüppa parkuuriga või? Pean ikka ringiga minema või? Ja samas, kui ma võtaks hoogu, mitu meetrit see olla võib, mis te arvate? Ja siit ei hüppa ära jah, see on mingi, ma ei tea, 5 meetrit, üle 5. Saame ära hüppa jah. Ja ikka praegu proovime ka. Iga kord ikka proovima, aga mõnikord peaks. Sangpomi trenn ka olemas siin ilusti ja kui raske need on, vaatame. Palju see on? 16, see ei ole väga hull ju. Seda saab teha küll. 16 on isegi kerge jah. See on raske, 24 on ka jah. Okei, rohkem ei ole vist 24. 39 või? Okei, sellega võib proovida ka. No, juba raskem jah. Aga väga hea ikka, natuke jõudu kätesse juurde ka. Okei, mis siin saab veel trenni teha omakorda. Aga jah, see ujumiskoht on nagu seal, selle purde pealt hüpata. Need juba ujuvad ka, noored. Ma vist täna minema, ei, hakkan minema täna, aga mitte kohe praegu. Riprõngad 2 või? Okei. Jällegi, ma ei hakka praegu proovima. Kurat küll, tegelikult ma peaks hakkama asju tegema, aga noh, näed. Sitrus, ploom. Jahid, asjad. Linnu sitt. Kajakate närm, okei. Aga siit oleks ka, ma arvan, siin on ka sügav tegelikult, aga noh, see koht on nagu sinna tehtud, jah. Aga lahe koht, see on väga lahe koht isegi. Mõtle, muss käib, hea muss ka veel. Ja väike ujumine, väike trenn. Super. Siin siis bussipeatus, muidu kas Tartust läheb buss siia või? Illuku laiule paluks üks pilet. Island Soundile saad siit, kuule. Marrakeshi saab, see on Marokos, ei ole see või? Tulum, Cabo Verde rohenev saared on ju, kes praegu mängib ka. Langes vist nüüd välja või? Või ei, tal on üks mäng ees veel. Aga siin tõesti on siuke nagu teine vibe siin ees olles. Ja nii, legendaarne Island Soundi nii-öelda maamärk. Et siin alati tehakse pilte. Kurat isegi tegin, nii et ei saa kuidagi ennast teistmoodi tunda teistes ka. Kuule, päris hea kaader tegelikult ju. Nagu mingi filmi algus, vaata, tuleb see, noh, paksud tähed. On see loogiline või? Okei. Aga seal üks pealava tunduks nagu seal kuskil või? Ei või? Et siuke nagu suure vaatega koht. Kuule, see on päris lahe koht istumiseks ka, ei ole või? Ja chill ja siuke mõnus. Täitsa äge. Siin saab siis üürida välja neid arvatavasti. Või noh, mitte arvatavasti, kindlasti. Võrguplats ka, võrku mängida. Ujumiskohad siin igal pool ka. Okei, aga nüüd ongi põhimõtteliselt selle laiule peaaegu ring peal. Ma ei tea, kas sealt ei hakka tagasi minema, ma olen siit. Tegelikult üks koht ainult ongi, kus laiu peale saab nii-öelda see üks tee, kus ma tulin ka. Lähen sealt tagasi ja avastan Orissaaret edasi. Ja Orissaare rahvaarvu võite pakkuda. Panen selle siia alla ka, et saate näha ka, et mis see õige arvsus on. Rahvaloendis 2024, siis praegu on 2026, nii et 2 aastat tagasi, aga noh, võib-olla natuke vähemaks jäänud, ei tea ka. Enam sarnane võiks see pilt enam olla ka. Siin ratastest tehtud väiksed skulptuurid, sellised skulptuurid ka siin tehtud. Tegelikult sealt saaks väikse tiiru veel teha, aga arvan, ma praegu lähen tagasi. Siin on vist Orissaare kool kuskil on seal vist, aga siin on minu arust ühikas. Vaat ma tean nii hästi Orissaare kohta juba. Aga väike siuke maaling. Isegi näed, tahtsin on suitsunurk, aga vist prügivest ei ole, et võib-olla ei ole ka, aga lihtsalt siis väike istumiskoht ka. Kool on seal kuskil või? Olen kooli juurde ka, ootasin mingi raamat. Ei, hostel, jah. Õpilaskodu tähendab selles mõttes, jah. Söökla küll on kinni, aga ei hakka siis sisse praegu minema. Avalik varmiskoht ka muidugi. Jah, gümnaasiumi õpilaskodu, just. Kool ise on seal. Kooli juurde ka, arvatavasti kooli juures või oleks loogiline, oleks veel üks korvpalliväljak, on ju? Seal põhiväljaku, ma hakkan rääkima nagu saarlane juba. Nii, siin on mingi korv, jah. Oma aiad, jõusaal, väli, jõujaam, ütlen mina, et Kraftwerk. Tähendab, otsa tõlkes vist jõujaam, on ju. Nii, tuleb üks vise siin ka teha siis. Ja disco elf ka olemas, harjutamiseks lippe pole väljas, võib-olla suveks maha võtnud. Õlad soojaks. Tormi Niitsamist siit Orissaaret pärit minu alast, nii et tervitused sulle ka, Tormi. Näed kossu. Ai, läks istuma, see läheb mööda ära. Ops.
nii, koht ka tehtud, jess, väga hea. 3. koht juba vist. Võimas hoone jälle, mina ütlen seda, tundub stalinistlik. Pakuks peast 50 ehitatud. Ma arvan, et ma väga palju mööda ei pane. Orissaare, gümnaasium, sorry, mis kultuuri me? Kool ikka muidugi, jah. See on see vana kooli osa lihtsalt. See on see uuem kooli osa, jah. Selline võimas hoone, jah. Äge tegelikult. Nii, seal Koobis ma käisin. Käsitöö pood, sinna pole vist asja praegu. Staadionis olin, sealt tulin. Aga ma lähen siit tänavast, sest siit ma pole käinud, siit ma tulin. Tamme juures, siin päris palju korve tegelikult. Nii, vaat see alumine tänav, mis tuleb, sealt ma tõesti ei ole mitte kunagi kõndinud. Kuule, üks challenge tegelikult oleks lahe teha, et kas me leiame mõne sellise tänava või väikse lõigu vähemalt, kus näiteks Tom, mitte kanali Tom siis, ei ole kõndinud. Päris lahe. Nii et vaatame, äkki leiame mõne koha. Saad kommenteerida, kas ma olin kuskil sellises kohas, kus sa iialdes ise pole ennem elus kõndinud. Lähen siit tänavat pidi. Ma isegi ei tea, mis see on, aga ma eeldan, et ma saan siit ka mingi hetk peaks igale poole välja saama. Tähendab, iga tee ju kuskile viib või kui ei vii, siis ise lähen. Siin on ka 3-kordsed maju, näete. Tegelikult on nüüd arvatavasti veel, aga mõned 3-kordsed ka. 5-kordsed maju, ma arvan, et siin ei ole. Jõudsin teelahkmele. Kevade tänav, Võidu tänav, Laulu tänav. Laululava on äkki seal või? On see loogiline või? Laulu tänav, Kase tänav ka. Ma ei teagi, kuidas teha. Ma olen laulu tänav pidi. Tundub nagu siuke, kui see laululav on, siis saab sellega ära näha, see oleks ka lahe. On ju loogiline, ei ole või? Huvitav alajaama jälle maalingutega tehtud. Huvitav äge tänav jälle, Koidu tänav vist oli see või? Oli vist jah. Huvitav alajaama jälle joonistust tehtud. Meenutab veits seda, mis mingit Charree albumi ei olnud, see munadega veits või? Mingit sellist, natuke müstikat või siukest. Veits süntveevilik ka tegelikult ju. Virmalised. Jean-Michel Charree, kelle huvitav, siis otsigi vaadake 70-tel tegi 80 ka muidugi, aga äkki siin 60 oli juba elektroonilist mussi. Märkmatult peaaegu mööda kõndinud laululavast. On siin laululava vist, tundub küll midagi sellist ju. Ongi. Huvitav hästi sinakas ja siuke nagu pruunikas. See on päris, tegelikult küll, miks mitte. Kuule, aga hei, siin saaks teha küll laivi. Okei. Võtame kohad sisse, akusti ei saa pundi katsetada, ei saa väga hästi, aga pole sünti kaasas. Ma vaatame, et see kott loodanud vastu jääb selle reisi vähemalt. Siuke laululava siis jah, tee ääres. Samas kohti on, väike läheb kõrgemaks veits, nagu laululavad ikka tehakse. Prügikastid, valgustus. Taga on arvatavasti mingid ruumid veel, kus saad asju panna, backstage'id nii-öelda. Luuk tundub keskel nagu või. Seal on veel mingi huvitav skulptuur. Siin annab keevitada küll tegelikult ju. Uksi läheb palju, jah. Oi, kuule, tegelikult ei, ongi hea, kui ei kaja. Saad ise kaja efekti tekitada asjadele. Voolud, asjad, kõik olemas. Trumm on siin arvatavasti. Ei, trumm on taga keskel. Mina sündiga olen kuskil siin, ma arvan. Niimoodi siit, Kidramees läheb laulja on siis siin kuskil ja selle märk siin toimuma saaks hakata, oleks päris lahe tegelikult, jah. Miks mitte siin esineda vaikselt? Mis vaikselt? Natuke kõvasti oleme ka, et ikka kuulda, mida mängitakse. Vaatan seda skulptuuri, kas siin on mingisugune point sellel või selle kohta ma ei oska midagi. Lipp läheb äkki siia või tõrvik või? Ei, erinevad lipud, vaata. On nii vist või? Erinevad tõrvikud. Vot näed. Nii, õlleaeg. Et aleviku piir ongi siin siis. Ja sealt edasi saab juba selle maantee peale välja, mis ma eeldaks nagu loogiliselt. Aga ma ei tea, ma praegu vist äkki, ma tahaks tegelikult kõigepealt süüa. Äkki peaks seal mingi sööikoha leidma. Soovitati ühte kohta siin pizza ja Prosecco, oli siuke koht või? Ma miskipärast kardan, et see pizza koht äkki jääb sinnapoole või? Ega ma ei tea ka täpselt. Ma korra vist pean ikkagi vaatama kaarti ka. Saatsin korra siukse väikse tuiksoon on õige öelda ja tegelikult ei ole vist, aga siuke lahedalt tehtud kahelt poolt tuleb ja keskele jäetud selline kadakate elupuudu kadakad. Siuke väike nagu, ma ei tea, park, pinki ei ole muidugi, aga väike nagu ma ei oskagi öelda, kuidas nimetatakse neid. Saar, siis niimoodi. Maasaar. Ja nüüd ma tulin laulu sealt tänavalt. Keerasin laulu
väljakult nii-öelda siis, ma ei tea, mis suunda siis põhja või, on loogiline või? See pitsakoht jääb kuskile nagu sellesse nii-öelda siis mandri poole, on õige öelda vist jah, et siis ehk siis ma kogu aeg mõtlen kaari ida poole siis sellest, kus mina olen, Orissarest ida poole ja manner on ju loogiline. No tegelikult veits nagu isegi kui nii võtta, siis võib kagusse. Okei, ma vaatan korra kaarti igaks juhuks, et ma päris võssa ka ei kõnniks, et noh, mitte see halba midagi oleks, aga võib-olla mingi suund oleks teada. Pitsa ja Prosecco ootavad. Lahedalt postkast vaata järjest, vaata kui palju. Ma ei tea, kas siin on suur pere või on nii palju erinevaid aadresse sisse kirjutatud siia. Mõtle, lähed koputad uksele ja tuleb 15 last ja 25 vanemat välja. Igal jah, mis on Pargi tänav või? Läksin ka selles suunas. Ma peaks siit kuskilt saama, ma natuke pean siin kuidagi siuklema, kuidas on siuksel olemas või? Jah, tegema võib-olla mõne väikse siukse põike kuskile, aga siin on mingi pooleli jäänud või? Ei ole, kõik on ilusti. Ja siis juba jõuan restorani välja nii-öelda. No nii, Mäe tänav on ka täitsa olemas. Siin Tartus Mäe tänavast läheb trepp üles. Siin trepp ei ole, aga tehakse uut maja. Pluss saad visata teatud prügi kollasse prügikasti. Mäe 3. Äge tegelikult, armas, jah. Eterniit muidugi ei ole nii armas, aga muidu okei. Ilus auto ka. Jah. Täna on mis päev? Kolmapäev. Nii et peaks tegelikult kolmapäeviti süüa saama küll. Vanasti 4 päev oli kalapäev. Kolmapäev on lihtsalt söögipäev. Mäe 7. Väga tore. Vaadake, päris ägedalt on siin tehtud kujundid ka võib-olla. Kes iganes lõikas neid elupuid, siis hakkas igav, vaata, et teeks midagi ägedat. Kandil on siuke nägu, torn ja ümmargune, näete, silinder on tegelikult vist õige öelda vist on ju. Ja trapets või ristkülik või kuidas see on õige. Mäe 6 kohe siin vastas. Nüüd ma jõuan vist välja selle nii-öelda selle peamaanteeni, mis Orissaarest läbi, ta ei ole peamaantee, see mis Orissaarest läbi läheb, see kõige suur peatee võib öelda küll. Peatee öeldakse ka muude asjade kohta, aga siit läheb mingi asi, see läheb kellegi trahvo näha, et jah, see läheb kellegi juurde ja ma ei hakka siit põikama läbi. Sorry, see. Vahepeal see üks bändimees ütles, et nad on päris head, et mõtlesin ka, et noh, joon ka mõne selle. Rhubarb, rabarber või, on või? Ei, kas ma olen loll või? Kas ma ei tea, mis tähendab rhubarb või? Igal juhul see pole nagu õunaoman ka, aga ta pole nii magus, vaata, osadele ei meeldivad magusad siidrid. Osadele meeldivad, ilmselgelt. Aga see on siuke natukene, ma ei tea, hapukas on ka vale öelda või, on või? Igal juhul ta ei ole nii magus. Et kes tahab, võib neid hogisi siidreid võtta ka. Jällegi, ärge pahandage, ma vahepeal joon muid jooki ka. Peale õlle, midagi pole teha, niimoodi elu on selline lihtsalt. Ma ei tea, see resto peaks kuskil siin lähedal olema, aga hetkel ma ei näe. Kuskil siin kandist on mingi imelik klipp. Oota, kas see ei ole või? Kas petavad mind minu silmad või teeb ainult seda minu naine? See on üks huumori nali oli see muidugi, aga Itaali lipp ju, on ju. Pitsarestoran, kuule, väga hea. Veinitehas on siin ka või? Okei. Mul on väga pikk maa siit pole, nii et teeme üks pitsa, juba kui ma olen juba siin. Just Itaali lipp annab teed ka, et oleme õiges kohas. Väga hea. Siit tundub just tee minevat, jah? Just Loches. Loches on nagu puupalgid või sellist, jah? Vaadake ägedad need, või mis ägedad heinapallid, aga seda näeb Eestis suvel päris paljudes kohtades. No nii, jõudsin kohale ja pitsad juba valmivad seal. Nii et siis kohe varsti läheb söögiks ka väike jook kõigepealt ja vaatame menüüd ja niimoodi on. Õlle juba saabus, väga hea, külm õlle. Ma kuulsin, et mul elektrit, aga vähemalt jääd oli veel nii palju. Apero ka, aitäh teile. Nii et saan siin nautima hakata nüüd suve korralikku puhkust, võtsin 2 jooki kohe. See pidi hästi hea olema, näed, siin on ka veel jääd. Nii, vaatame. Kuule, hea puuviline mõnus. Väga hea. Ja nüüd Pirra Moretti ka, Itaalia õlle, üks parimaid. Väga hea, jääga. Kui sul polegi jääkõluta mu joont, nii et väike asi uuendus siia ka. Ja pitsa seal valmib juba, nii et väga hea, väga tore. Nii, söök käes, aeg nautima hakata. Ei tea, kuidas siin alustada kohe see värki. Ma saan sõrme vahel, on kõige parem vist. Salfeti juurde.
Tegelikult ma teen ikka niimoodi, ma lükkan siit. What was your second pizza, guys? Sorry. What was your second pizza? Good choice. They could win the World Cup. No joo. Kiiga vastajad pidi olema. On ja väga hea ka. Super. Hakkab vaikselt otsama. Kas nad on mul suht täis, aga näed? Pitsaahju mees, tead küll, kes sa oled, vaata, aga see on äge või? Pärast võib-olla saan lähemalt näidata, igal. Ka pitsaahi. Ja korralik värk. Nii, toit söödud, juba hea oli, pitsa vähemalt, mõned joogid veel lõpuni juua ja super koht, nii et soovitan tulla siia teine kord ka. Juba pakuti magust, ütleme veel värk kõik, aga ega väga mõnus. Nii et respekt. Näete, isegi discgolf on siin, saad isegi loopida, harjutada viset otta, ma pean tegema paar viset. Nii, vaatame kohe, kas saan. Pure. Putterid, jah. Teeme kuskilt siit. No, see on piisav kaugus tegelikult. Võiks proovida. Kolmes kaks päris hea, ma hakkan rohkem ei hakka. Jänsad sitse. On head kätted või? Öelge, kes teab. No nii, pitsa söödud, lahe koht. Šoti vend, ütlesin ka, et Conner oli kõige parem Bond. Ta ütles, et Conner is only Bond. Ja, Šoti vend. Tegi pitsat ja super, hea koht. Hea vibe. Sõbralikud inimesed. Soovitan teisele tulla ka, et siis, mis ta nimi oli, pitsa ja Prosecco. Orissaarele külli all, leiate ilusti üles Google Mapsist. Mina tulin küll jala siia, sildid viitavad siia, Itaalia lipp on väljas. Enne Orissaare sisse sõitu, kui tulla siis ida poolt, mandri poolt nii-öelda. Et näete ilusti ära ja äge. Kõht on jumala täis, täitsa lõpp. Et ma pean nüüd jätkama enda retke. Jalutame Orissaares ringi ja vaatan, kuhu siis tänane päev välja viib mind. Jõuan kohe põhimõtteliselt tagasi, nagu öelda, linna, sellepärast, et Orissaar annab tegelikult veits selle linna moodi välja, nagu enne ütlesin, et kuna ei taheti linnaks teha teda, aga siit pole ma kõndinud veel ju, rannapuieste, kuule, ehk täitsa sobib mulle ju tartlasena. Rannapuieste, vot, et annab täitsa üks linna, täitsa oleku välja, midagi pole öelda. Isegi lillepood oli olemas, seal vist oli vist, jah, no jah. Nii, mingi parkla on siin. Vaat siin ma olen nüüd küll esimest korda. Vaata, mis siin pakutakse. Noh, kuule, arvatavasti saab nüüd üürida või? On loogiline see või? 15 sammuse täis. Aga jah, ehk siis kuskil üle 12 kildi täna kõndinud juba. No ikka mõni mahetud maja ka siin samas kohe Illuka laiu vastas nii-öelda siis, et hea koht muidugi, et aga jällegi see vajab ikka nii palju pappi vist, et see korda teha, et Illuka olid seal, käisin juba seal, kooli juures käisin juba, võib-olla mingid kaptenimajad või mingid elamud või noh, lihtsalt jah, korterid võib-olla, ma ei tea. Kena maja on see siis, jah. Kena on ka ju. Mul on üks pöideõlle tegelikult, ongi nimi Kena. Kena pöideõlle, nii et selle peaks ka sisse tõmbama. Aga vaatan äkki, ma leian lihtsalt, kuule, see maja on ka ju. Kas see oli see kultuurimaja siis või? Ka Stalini-aegne maja 50 tehtud raudselt, no kuule, see ei saa muu olla. Odavad kauad, Männi, päris huvitav nimi on pandud. Nagu need keskplatsid praegu korda tehakse igast linnadest tehti kõigepealt. See on kultuurimaja, mitte see hoopis, nii äkki vist. Aga vaadake, päris äge tegelikult ju. Siuke hoonete kompleks, võimsad hooned, suured. Korintos stiilis sambud. Joon ja mis see teine oli? Joon ja Korintos, üks oli veel seal, Tooria. Võib-olla see vahepealne. Redeemiskeskus. Ojavere teraapiakeskus. Okei. Aga see saaks päris ägeda, kui see plats teha see ka. Ma arvan, see tulebki siuke nagu keskplats justkui nagu väikest kohtus tehakse. Vist ei ole siis midagi vaja. Ja see on siis Saare valla lipp. Vapp. Lipp.
no näete, purilaev, viikingilaev, täht kukub, kõik läheb, sobib ilusti, kaalikraater ja kõik viikingid, salme ja kõik asjad. Annab täiesti linna keskväljaku mõõdu välja tegelikult, mõni linn isegi väiksem. Kallastel elab näiteks 600 inimest, 670 võib-olla. Järjest vähemaks jääb ka. Koop on siin, 10 lahti. Kus pool ma ei käinud? Sealpool kuskil ei käinud äkki või? Äkki ma vaatan sealt kuskilt. Vähemalt on tänavate mõttes suht palju nagu kaetud. Kõht on lahti. See oli see koht ja kõht. Kõht on kinni, praegu on lahti. Ja näed, lõpukuupäev ei olegi, kuna kinni pannakse. Kuna kõht kinni läheb, seda ei teagi veel täpselt. Jah, sellist stalistikku hooned jah, et mis tegelikult on vähemalt selles võimsam, et pärast hiljem hakati tegema 6 kilomeetri Hruštšovka, seda on päris rõvedamad, nii et vähemalt pigem valin selle aja siis on ju, kui valida on. Selle mingi tee küll, tänav küll, näed, täitsa nagu allee moodi või? Pärna tänav. Avastan Pärna tänavat siis. Ja teen selle pöid olla lahti ka siis kohe, kui kõht on ikka veel täis, jubedalt täis kohus olla. Nagu näha, Pärna tänaval on ka siis Pärnad alleeks pandud, nii et väga mugavalt, kuidas on see ingliskeeles convenient või sobilikult nii-öelda siis vastab ka siis tänav, vähemalt selles ulatuses, mis siin praegu on, korrektselt oma nimele. Noh, nagu lubatud, siis ka selline pöid õlle, siis Saaremaa õlle. Õige laager õlu. Kurat, mul on mõõtnud kedagi sellega. Püüdsin nüüd teha nagu öömöö moodi, aga tegelikult vist kuidagi on vahepeal ka siuke öö ja öö vahepeale, nagu vahepeal öeldakse kuidagi ka, ma ei tea, igal juhul, vahet ei ole. Igal juhul saate aru, mis mõtlen, kedagi, ma olen tore lantne, ma kedagi solvata ei saa. Nii, pöida siis. Ma ei tea, väike närv on sees muidugi, väike siuke ärevus ka, et nii, tegin õlle lahti, 5,2 fulli. Ma ei tea, see lõhn muidugi, võib-olla ei ole kõige minu jaoks, ütleme, no vaatame, kohe vaatame. Mul on nii ärevus sees, et kas tuleb siin kevad või tuleb midagi keskmist või tuleb sootuks. No vaatame, nii. Aga võib-olla on ka see olla, et võib-olla mu maitsemeel ongi natuke teine, see võib olla tegelikult, et ärge pange pahaks, et okei, me võiks veel võtma ikkagi. Okei, nii kaua ei saa mõelda, me peame ütlema midagi. Muidu inimene saab video kinni. Oota, ma pean võtma lonksu. Ütleme, et ta ei ole halb, aga ta ei ole ka vau-efekti tekitav nii-öelda selles mõttes, et mingid mekki on nagu veel. Midagi siukest nagu kleepuvust, magusust on nagu natuke kuidagi või siukest. See on päris magus, see on nagu siuke raske seletada. Ütleme niimoodi siis, okei, davai, nii. Ma tean, mis ma ütlen. See peaks lonksu võtma lihtsalt, et ta on nagu siuke tummisem veits, võib-olla siuke viskoossem, nagu veits paksem tunduks nagu. Ma ütleks, et mingi ülihumalane on, aga jällegi ta ei ole ka, ütleme, kui sa võrdled nagu, ma ei tea, laagertüüpil samamoodi Aleksander ka on ju, et sass on kuidagi nagu vesisem on sass, kusjuures huvitav, ma ütlesin niisugust asja, kuigi sass on üks lemmikud, seda palju juua, ta on meelita, aga see on nagu tummisem ja nagu kuidagi nagu paksem tunduks, ma ei tea, kas see on loogiline või. Paar tükki võib juua neid selles mõttes, et nii et see on minu poolt juba väga suur respekt. Käsid õlle kohta, kui mina võtan neid mitu tükki, siis on okei. Nii et panen 6,5. Ma arvestan okei või. Nii et tegelikult üldse ei maksa häbeneda seda, sest mina ei ole nagu suur käside õllede üldiselt ka nagu väga suur fänn. Nii et selles mõttes, et jah, kui mõni satub, mis täpselt sobitub minu sellega, siis on okei. Aga ärge pange üldse seda pahaks, nii et see on kõik täiesti subjektiivne, on ju. Aga ma ei pea küll. Pean ütlema, et kõht on ikka veel täis, mis on nagu super, aga ma arvan, ma loobin veits palli seal, et siis saab nagu võib-olla kõhuga kiiremini tühjaks. On see loogiline või? Tihti rand, kus enne olin, samas illuka laiu peal. Kõht on nii täis. Tegin väikse kossu vahele, aga ikkagi kõht on nii punnis täis. Teen väikse ujumise, võib-olla see läheb paremaks. Nii, väike plaanide muutus, tegelikult lähen hoopis Kuressaare tagasi. Üks võrd tuleb veel. Nii et Saaremaa seiklus selles mõttes jätkub. Ja eks see on näha, mis edasi juhtuma hakkab igal juhul. Orissaare video siia lõpeb.
sai päris palju kohti avastada, võib-olla tõesti kõik need tagumise väiksed tänavad võtnud ära. No kindlasti jäi siin veel mõned tänavad, aga ma arvan, et põhikohad ikka vist olid nähtud enam-vähem, nii et olgu, siia see video lõpeb, rannas ujumis ära, siin on veits magama isegi randa pikkunud. Unid on nii suur, kõht on nii täis selle pärast ka, et igal juhul olgu jumal teiega.